Шу ваъзамны битдиремен. Дагъы Бути деген алим бар Сирияда, гьали Дамаскны муфтиси. Шо айтгъан хабар булан. Бу хабар, бу бизин насигьатыбызгъа байлавлу гелеген хабар. О айта, гьафизагьуллагь, оьзю сапар бардым дей Турциягъа. Шонда Измир деген шагьаргъа бардым дей. Шо Измир деген шагьарда бир шариатдан мадраса бар, шонда бардым дей, шо мадрасагъа, шариат охутагъан. Шонда шо мадрасаны ректору булан ёлукъдум дей. Онда о ректору бир адамны гёрсетип, дагъы онда шо мадрасада къуллукъ этеген адамны гёрсетип, шуну хабарын айтайым сагъа, шу гишини, деп хабарын айтды дей. Мадрасабызны харжы битип деп айтды дей. Бу йылны ахыры да болуп, харжыбыз битип гёрсетилинген, янгы йыл башланмаса, бизге харж гелмей эди. Дагъы мадрасада онда гечеси-гюню булан ас-сув берип турагъан муталимлер болма ярай дагъы. Булагъа гьали ас-сув бермеге харжыбыз да ёкъ. Нечик этейик экен деп, шо мадрасагъа ювукъдагъы бир аш биширеген ерге барып, шондагъы адам булан сёйлеп, борчгъа берип тур бизге. Биз артда йыл янгыргъанда сагъа бережекбиз, тёлежекбиз деп, шо да рази болуп, шолай юрюте эдик дей, деп хабарлай бу Бутиге о мадрасаны ректору. Сонг бир хыйлы гюнлер шолай берип тургъан сонг о ашны, о гиши айтды дей бизге: «Олла, дагъы берип болмайман, тангала мени сиз магъа борчлу чагъы акъчаны гелтирсегиз гелтиресиз, гелтирмесегиз мен дагъы бермеймен», — деп айтды дей. О заман булагъа ой тюшюп, я нечик этейик, гьали бизин харжыбыз да ёкъ, бу да гьали гетсе, бермесе, дагъы булагъа берме затыбыз да ёкъ деп ойлашып, яссы намаздан сонг мен де, мени ёлдашым да, деп айта мадрасаны ректору, бир межитге бардыкъ дей. Дагъы шонда яссы намаз къылып битген сонг жамаатгъа айтдыкъ дей: «Шулай чарасызбыз, бираз бизге кёмек этсегиз, шулай харжыбыз да битген, гьали шулай ас-сув да берилмей, шулай токътай», — деп айтгъан заманда бирев де жавап бермей эди. Сонг гелип янгыдан мадрасада олтуруп, оьзю де, о ёлдашы кассир болгъан мадрасаны, ойлаша туруп, я тюкенлеге барып, тюкенчилерден сама бираз борчгъа акъча бермесми экен, айланайыкъ деп чыкъдыкъ дей. Бираз геч заман эди дей. Тюкенлер де кёбюсю ябылгъан эди. Сонг бир шолай ачылгъан ер къаршы болду дей. О да чагъыр сатагъан ер эди. Я ойлашдыкъ дей. Гьали мунда бу чагъыр сатагъан ер, гьарам зат юрюлеген ер, мунда нечик гирейик, акъча тилей туруп? Гирмей де гьали биз не этейик, чарасызбыз. Гьали бу муталимлеге тангала бизге аш бермей дей, о акъчаны тёлемесек. Дагъы да гирейик гьали деп гирдик дей. Гирген заманда шонда бир уьч адам бар эди дей. Дагъы ичеген, олар да эсирип, шолай уьч адам бар эди дей. Барып, я шулай мадрасадан гелгенбиз, бизге бираз борчгъа акъча тарыкъ эди, болмаймысыз деп сёйледик дей. Булар бир адамны гёрсетди дей. Она о еси, огъар барыгъыз деп, мюйюшде бир олтургъан адамны гёрсетди дей. Барып огъар айтдыкъ дей, шулай бизин затыбыз деп. Дагъы бу эсирме де эсирген эди дей о еси де. Бу айтды дей, къутукъ бар эди дей алдында. Ачып шо къутукъдан алыгъыз шонда сизге тарыкъ чакъы акъчаны деп айтды дей. Дагъы арып, акъчаны оьзюбюз санап, бугъар гёрсетдик дей. Муна бизге тарыкъ чакъы акъча деп. Яхшы, барыгъыз деп айтды дей бу. Гьали мундан да къуванып гелдик дей. Дагъы гече юхлама, къайтып гелгенде мадрасагъа экибиз де дуа этдик дей. Аллагь, гёресен де, шу адам кёмек этди гьали бизге. Оьзю терс ёлдагъы адам, сени дининги де, сени де унутуп, шулай пасат ёлдагъы адам. Аллагь, шу адамны сен тюзле дагъы, тюз ёлгъа сал, шугъар тавбаны насип эт деп, шулай дуа да этдик дей. Сонг эртен бола туруп, мадрасаны къапусун къакъды дей бир адам. Барып къарадыкъ дей, шо гиши, шо бизге акъча берген, шо чагъыр сатагъан ерини еси. О заман бу гиши айтды дей: «Мени таныймысыз сиз?» — деп айтды дей. Биз айтдыкъ дей: «Таныйбыз, сенден биз гелип акъча алдыкъ», — деп айтдыкъ дей. Бизин эсибизге гелди дей, бу эсирип, бизге эсиргенлигинден акъча берип къойгъан, гьали айыгъып, гьёкюнюп гелген бу акъчаны алма деп эсибизге гелди дей. Сонг бу айтды дей: «Сиз не адамларсыз?» — деп айтды дей. Биз айтдыкъ дей: «Мен мадрасаны шуну ректоруман, бу да кассир», — деп айтдым дей. О заман бу айтды дей: Я, магъа болгъан затны айтайым сизге, деп айтды дей. Шо сиз акъчаны да алып гетген сонг, шонда мен юхлап къалдым, деп айтды дей. Эсирме де эсирген эдим, юхлап къалдым, деп айтды дей. Шонда тюш гёрдюм, деп айтды дей. Тюшюмде Азраил малайик гелип мени жанымны алды, деп айтды дей. Сонг мени гёмме барып къабурлагъа адамлар гёмдю, деп айтды дей. Гёмген сонг Мункар Накир, шо къабурда суал алагъан эки малайик бар, шолар гелди магъа, деп айтды дей. Шолар гелип динден, исламдан магъа сорама башлады. Мен айтдым: «Я, мен билмеймен, мен англавум ёкъ деп айтдым мен», — деп айтды дей. Шо заман биревлер мени алып жагьаннемге ташламагъа урунду, деп айтды дей тюшюмде. Шо жагьаннем дагъы гёрюне эди, деп айтды дей. Оьзю тил болуп, ялын геле эди магъа багъып, шонда багъып мени атмагъа урунду, деп айтды дей. Шо заман бир тавуш эшитдим дей. Я Аллагь, сен шариат охуйгъан муталимлеринге кёмек этген адам чы шу, шуну сен жагьаннемге ташлаймысан деп, шолай тавуш эшитдим дей. Шо заман шолар мени атды дей. Атгъан заманда бир яшыл от бар ерге тюшюп къалдым дей. Шулай тюш гёрюп, гьали гелгенмен мен, муна мени къалгъан акъчам да, шуну да алыгъыз мадрасагъа. Магъа сиз ихтияр этсегиз, шунда мен гьали мадрасада шунда къуллукъ этип, шунда турар эдим мен деп, муна шулай гелген адам шу деп, магъа гёрсетип, шо гишини шулай магъа хабарлады деп айта Бути. Гьали гёресиз, бу адамны ахыры, гёресиз. Гьали шунда мен айтгъан ваъзагъа гёре, адамны гюнюне къарап багьа берип къойма ярамай, бугюнюне къарап. Ахырын не бола шону? Ахырындан бар да зат. Бу адамны тюзелип къалгъаны. Озокъда, онда себеп болду, оланы дуасы да себеп болду. Бу адамны чомартлыгъы да себеп болду. Буса да Аллагьу Таала, гёресиз, муну ахырын тюзледи. Шо саялы биревге де бугюнюне къарап багьа берип, «Олла, мен яхшыман мундан», — деп, шолай этмеге ярамай, къардашлар. Этеми бир гюнагьны адам? Озокъда, гюнагь этеген гишини гёргенде гери урма тарыкъ. Къуранда Аллагьу Таала айта: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Сизин ичигизден болсун, дей Аллагьу Таала, дагъы адамлар болсун, яхшыгъа чакъырагъан халкъны, яхшылыкъ булан буюрагъан, гюнагьдан гери урагъан, шолай адамлар болсун, шолардыр талайлы адамлар, дей. Сен гёрсенг бир адамны ичегенин, ону гери ур. Намаз къылмайгъанын гёрсенг, айт: «Намаз къыл, намазны Аллагь борч этген», — дейин. Ичеген гишиге: «Ичме, гьарам», — дейин. Чархын ачып барагъан къатын гишиге: «Чархынгны ачма, Аллагь сагъа шуну гьарам этген, сагъа азап болажакъ», — дейин. Ону гери ур сен гюнагьдан, амма ону тёбен гёрме. Оьзю шо адамны эксик гёрме, сенден тёбен гёрме. Этеген гюнагьын эрши гёрюп, гюнагьындан гери ур. Шулай бажарсакъ, шу Аллагьны ёлу, тюз ёлу шудур, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, юрегибизни тёбен тутуп, бары да халкъдан оьзюбюзню тёбен гёрюп, ай Аллагь, дагъы ахырым не болур экен деп, ахырыбыздан къоркъуп, шолай оьмюрюбюзню йибермеге, оьлегенде де иман булан оьлмеге Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.